Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya, Bang Arvin. Kali ini saya akan mancing di selokan irigasi sawah bersama teman saya. Nah, di sini lokasinya. Ini, Bro. Lanjut, kita langsung saja. Langsung saja, Bro. Kita pancing. Bismillahirrahmanirrahim. Hujan, Mas, Bro. Cuacanya cuaca sangat mendung, Bro. tidak mendukung. Hujan ini. Keadaan hujan. Oh, setrek, Mas, Bro. Aduh. Aduh. Lepas, Mas, Bro. Lepas. Dapat kepiting. Berarti cuyu. Ya. Coba kita pasang lagi. Nantinya kita pasang satu anting lagi. Bendang oleh. Istilahnya. Kalau orang Jawa, bendang oleh. Pasti bisa mantap, Bro. Kita coba pakai pelet, Bro. Malah keruk-keruk.
abu-abu. Bulan Padang. Aduh, nyantol. Suwe kok sama jiwa. Bentar ya. Stok apa? Dimakan Mas Bro, dimakan. Tuh, Mas Bro. Strek. Strek Mas Bro. Dapat kotes. Alhamdulillah. Dapat kotes ini. Kalau di Jawa namanya kotes. Daerah Jawa Timur. Susah Mas Bro. Ambil wadahnya. Oke Mas Bro, ini kita istirahat sebentar karena cuaca hujan. Kalau nanti hujannya reda, kita lanjut lagi. Oke bro, mantap. Oke Mas Bro, ini kita berhenti saja karena cuacanya tidak mendukung. Kita lanjut besok saja. Dan ini hasil kita berdua. Ini bro. Itu. Dan ini hujannya sangat lebat Mas Bro. Lihat. Sangat lebat. Jadi terima kasih sudah menonton video kami. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.